Épisode 8. Geppetto refait les pieds de Pinocchio et vend sa propre veste pour lui acheter un abécédaire. « Je vous promets, papa, je vous promets qu'à partir d'aujourd'hui, je vais être sage. » À peine le petit pantin fut rassasié qu'il commença à ronchonner et à pleurnicher parce qu'il voulait une paire de pieds neufs. Geppetto, pour le punir de sa bêtise, le laissa pleurer et se désespérer pendant une bonne demi-journée. Puis il lui dit : « Et pourquoi devrais-je te refaire les pieds ? Peut-être pour te voir t'échapper encore une fois de la maison ? » « Je vous promets, papa, je vous promets qu'à partir d'aujourd'hui, je vais être sage, » répondit le petit pantin en sanglotant. « C'est ce que disent tous les enfants quand ils veulent obtenir quelque chose. »« Je vous promets, papa, que j'irai à l'école, j'étudierai et j'aurai même le tableau d'honneur. » C'est la même histoire que répètent tous les enfants quand ils veulent obtenir quelque chose. « Oui, mais moi, je ne suis pas comme les autres enfants. Je suis le plus sage de tous les enfants et je dis toujours la vérité. Je vous promets, papa, que j'apprendrai un métier. Et je serai votre consolation, papa, votre bâton de vieillesse. » Geppetto, même s'il faisait une mine sévère, avait les yeux pleins de larmes et le cœur gros de voir son pauvre Pinocchio dans cet état pitoyable. Il ne dit plus rien, mais il prit en main les outils et 2 morceaux de bois bien secs, et se mit à l'ouvrage avec beaucoup d'application. En moins d'1 heure, les pieds étaient bel et bien faits. 2 petits pieds sveltes, fins et vifs, on aurait dit des pieds modelés par un artiste de génie. Alors Geppetto dit au pantin : « Ferme les yeux et dors !» Pinocchio ferma les yeux et fit semblant de dormir. Et pendant qu'il feignait de dormir, avec un peu de colle fraîche délayée dans une coquille d'œuf, Geppetto fixa les 2 pieds bien à leur place, et il les lui fixa si bien que l'on ne voyait même pas la marque de la colle. À peine le petit pantin s'aperçut qu'il avait des pieds, qu'il sauta de la table où il était installé et devint comme fou tant il était joyeux. « Pour vous remercier de ce que vous avez fait pour moi, » dit Pinocchio à son papa, « je veux tout de suite aller à l'école. »« Bravo, mon garçon !»« Mais pour aller à l'école, j'ai besoin d'être habillé. » Geppetto, qui était pauvre et n'avait même pas 1 centime en poche, lui fit une sorte de petit costume avec du papier à fleurs, une paire de chaussures avec de l'écorce d'arbre et un tout petit chapeau en mie de pin. Pinocchio courut vers la bassine d'eau pour s'admirer dans le reflet. Il était si content de lui qu'il se pavana en disant : « J'ai vraiment l'air d'un seigneur, dis donc. »« Ah oui, vraiment, » répliqua Geppetto. « Parce que, tiens-toi-le pour dit, ce n'est pas l'habit qui fait le seigneur, mais c'est plutôt la propreté de l'habit. »« À propos, » interrompit le petit pantin, « pour aller à l'école, il me manque toujours quelque chose. Je dirais même qu'il me manque l'essentiel. »« Ah ?» ?»« Il me manque l'abécédaire. »« Oups, tu as raison. Comment faire ? » ?»« C'est très facile. On va chez le libraire et on l'achète. »« Et avec quel argent ? » ?»« Moi, je n'en ai pas. »« Moi non plus, » ajouta le vieil homme de plus en plus triste. Et Pinocchio, qui pourtant était d'un naturel très joyeux, devint lui aussi de plus en plus triste. Parce que la misère, la vraie misère, tout le monde la comprend, même les enfants. « Attends !» s'écria Geppetto tout à coup en se dressant sur ses pieds. Il enfila sa vieille veste de fortune toute raccommodée et rapiécée, et il sortit en courant de la maison. Peu de temps après, il revint, et quand il revint, il avait un abécédaire entre les mains. Mais la veste, il ne l'avait plus.
Le pauvre homme était en manche de chemise et dehors, il neigeait. Et la veste, papa? Je l'ai vendue. Mais pourquoi vous l'avez vendue? Parce que j'avais chaud. Pinocchio comprit la réponse à demi-mot, et il ne put réprimer l'élan de son bon cœur. Il sauta au cou de Geppetto et se mit à l'embrasser partout sur la figure.